hkung htan wa na gaw, sharin achyin ai lam re law. Dai hpe e myit dum, dai hpe e shingran, dai hta e anhte arang ba. Alu ai nhtoi rai u ga, KBC Hkristan hpaji magam dap, Hpungjawng Komiti kaw nna woi awn ai hte, Hpungjawng nhtoi masat laban lapran lamang hta, dai ni na byin da masa hta mahta nna, ma ni a myit masa ga baw hte tsun n-gun jaw na ahkaw ahkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Moi lai wa sai ten, tsaban 6 hte 15 lapran hkan na, shinggyim masha a bawng ring galu kaba wa ai lam ni, myit masa ni hpe sawk sagawn tawn ai lam law law hta, ma ni gaw masha kaba ni zawn sha hkam sha chye sai, chye myit chye mang sai, hkawm sa chye sai, hkumhkrang sha kaji taw ni re, masha kaba tai sa wa na ni re majaw, asak 7 ning du hkra, masha kaba ni galaw ya ngut ai hpe e yu la nna, maram la nna, tinang na tinang hkrai galaw la chye sai ni re nga nna hkap la lai wa sai re. Dai re majaw, dai ten na ma ni a bu hpun sumraw ai lam ni, ma ni hpe sharin shaga ai lam ni hpe bai sawk yu ai, bai maram yu ai shaloi, masha kaba ni zawn sha bu hpun sumraw ai, bai dinghku de sa wa shangun ai lam ni, hkawhkam tai shangun ai, hkawhkam jan tai shangun ai lam ni, ma ni a shut hpyit ai lam nga wa jang, sharin shaga ai ladat ni, htawng kata bang da ai, nhtang chyaw sharen da ai, zawn re lam ni yawng gaw, masha kaba ni hpe galaw ai zawn sha galaw lai wa sai hpe asan sha mu lu ai re. Dai ni anhte gaw tsaban 21 a ka-ang de du shang wa saga ai re. Rai timung, ma ni hpe yu lakawn ai, pawn ba ai, sharin lam woi ai lam ni gaw, manu shadan ai lam ni gaw, moi moi tsaban 6 hte 15 lapran de na zawn sha, naw rai nga ga ai. Ndai zawn byin nga ai kaw na, lawt lu na matu gaw, anhte langai hkrai a lit rai nga mali ai law. Rai yang, ndai daram kaba ai lit hpe anhte tsam mari, gun hpai nga ai ten hta, COVID-19 kap ra ana zinli a majaw mung, Myen mungdan a mung masa ginchyum chyat ai lam a majaw mung, ginjang ai lam law law a lapran, mayak sumpum lapran, ma ni hpe e tsawra myit kaba hte woi lakawn, bau maka, lanu lahku na matu, grau grau n loi wa ai madang de, rai shangun ai aten re. Dai hta, hpaji ni hpe myit sim myit sa hte shawoi na zawn, n sharin hkam la lu ai ni a majaw mung, myit yak, myit shuk, kaning n di ngu ai ten, myit mada shara tam shamat ai zawn nga, hkam sha ra ai ten, anhte kanu kawa tai ai ni yawng mung, grai myit tsang, myit hkyi lit li, pu ba let, mahtai tam yak, ginchyum chyat, ningsim chyip ahkying aten ni hta hkawm sa ra ai zawn, hkam sha nga ai ten mung rai nga mali ai law. Tsawra ai nu wa ni e, anhte asak kaba sai ni pyi ndai daram hkam sha ra ai, n shu n shang nga tsun shapraw na ga si pyi, n mu hkra, n nga hkra hkam sha ai rai jang, ma ni mung anhte zawn sha n chyi n mu hkam sha nga ai, tsun shapraw na ga si tam n mu let e, n chyi n mu hkam sha nga ai ngu hpe myit dum shangun mayu nngai law. Ma ni hta hkra machyi nga taw sai lam amyu myu, hkra machyi ding yang rai nga sai, masa lam amyu myu, mayak sumpum law law lapran hta e, ma ni hta brin hkrum nga ai lam ni, hkam sha nga ai lam ni hpe e, chye na hkam sha lawm let, ma ni tsun ai lam hpe atsawm sha ahkyak la madat ya ai, myit galu hte sang lang dan ai, wang lu wang lang, myit yu, sawn yu na ahkaw ahkang jaw ai, lam woi ai, shim lum ai lam jaw let atsawm sha woi lakawn ai, pawn ba ai, si mani ai ga ni hte shadum ai, sharin achyin ai, n-gun jaw ga galoi mung tsun let, tsawra myit madun ai, akyu hpyi ya ai hte shaman ga tut e tsun let, ma ni hpe lanu lahku sa wa lu na matu mung, nachying ahkyak nga ai aten rai nga mali ai. Mungkan mungdan law law, Greek, Italy, UK, US, Kuwait, India, Australia, UAE, Miwa, Israel ni hta e galaw tawn sai, sawk sagawn tawn ai lam ni law law hta, COVID-19 a majaw sha pyi, ma ni a prat hta hkrit tsang ra ai madang machyi shangun ai lam, hkra machyi shangun ai lam law law hpe e, hkrit tsang hpa shadawn shadang hku nna mu lu ga ai. 2019 hte 2021 ning laman hta e, mi tsun lai mat wa sai mungdan ni hta, sawk sagawn tawn ai lam ni hpe e maram yu ai shaloi, ma ni gaw hpung hte ganghkau ntsa na game ni hta jan nna kaga hpa hpe mung myit n shang sha wa ai hpe e asan sha wa mu lu ai. Asak hte n bung hkra karen gari ai lam ni hpe e hkam sha chye wa ai. Hpa byin wa na re n chye ai shawng lam hta e, mai kaja ai lam shagu hta myit maju jung let, galaw sa wa lu ai atsam ningja ni yawm wa ai. Myit chyum myit htum grai byin chye wa ai. Myit tsang ai lam ni grai law wa ai hpe e mu lu ai. Sawk sagawn tawn ai shaloi shang lawm ai kanu kawa ni hpe e bai san ai shaloi, kanu kawa yawng hta na 94 datama 8 tang madun ai gaw, shanhte a ma ni myit n shu n shang rai nna, yup ten hta n kam yup ai mayak, myit htum ai, myit shuk ai, nachying pawt sindawng chye wa ai, grai lagawn wa ai, karen gari ai lam shawoi na hta grau tsaw wa ai, grai myit kaji ja wa ai lam ni hpe e wa mu lu ai. Kap ra nna zinli COVID-19 a majaw sha pyi, ma ni hta ndai daram hkra machyi shangun ai rai jang, dai ni anhte a mungdan kata na, anhte a ginra na ma ni gaw, gade daram hkra machyi nga saga ai kun? Grai law hkra, i hkra machyi lam ni law law hte sak hkrung hkawm sa ra nga ga ai re. Anhte a ma ni a myit hkam ja lam ni hta hkra machyi shangun ai lam ni, n jaw n ang ai hku hkra machyi shangun ai lam ni, bawnu a matsing sumhting ai lam ni hta ningra wa shangun ai lam ni, myit maju jung ai lam ni hta e grai yawm wa shangun ai lam ni, myit daw myit hten lam ni a majaw nam hpam hta len wa ai, asak n hpring ai sha dinghku de wa ai lam ni law law wa tsun n ma hkra, hkra machyi nga lai wa sai, ya mung hkra machyi nga ding yang rai nga mali ai. Ndai daram hkra machyi ai lam ni hpe e, yu shalai ai lam n galaw kau ai sha, ndai zawn re mayak lapran hta rai tim, anhte kanu kawa tai ai ni, shada da n-gun jaw, lam madun, akyu hpyi karum let, Karai Kasang a mungga hta n-gun la rai nna, makam hta ngang ngang tsap let, anhte a kashu kasha ni hta e hkra machyi shangun nga ai lam ni hpe atsawm sha chye na ya, shanhte a myit masa, lai kyang, myit hkam sha ai lam ni hpe mung chye na hkawn hkrang rai nhtawm, myit galu hte e ahkyak la madat ya ai lam, tsawra myit madun ai lam, akyu hpyi ya ai, mungga hte n-gun jaw ai, makam hta e matut nna ngang ngang woi tsap ai, pawn ba ai, lam woi ai, lanu lahku ai lam ni gaw, anhte langai hkrai a lit kaba nan rai nga mali ai law. 2019 shawng daw hta e, UNDP a shadawn shadang hte e, mungdan 169 hta nga ai, ma ni a nga pra masa, pawng ring galu kaba ai madang ni hpe e mahta nna, shadawn ai lam hpe galaw shaloi, anhte Myen mung gaw nambat 147 kaw rai lai wa sai re. Ya aten hta gaw, gara madang kaw e anhte hpang hkrat nga na kun ngu myit yu pyi n gwi na daram rai nga sai. Rai yang, anhte myit kaji karen let, myit daw let sha nga nga sa na kun? Kaning di na rai? African ni a ga malai langai hta, ma langai shim lum lam hpring hpring, tsawra myit hpring hpring hte e, myit masin hkumhkrang wenyi hkam kaja let galu kaba, bawng ring kung hpan sa wa lu na matu gaw, mare ting yawng jawm lanu lahku pawn ba lawm ra ai, sharin achyin lawm ra ai, nga tsun tawn ai hpe mu lu ai re. Dai ni na byin da masa, mayak manghkang shoi chyum chyat ai lam law law hta e, ma ni a myit masa hpe chye na hkawn hkrang let, tatut sak hkrung lam hta e akyu jashawn jai lang sa wa lu na matu, ma ni hpe e chye na ya let e, myit galu ai hte tsawra shawang myit kaba hte akyu hpyi let woi pawn ba ai, sharin achyin ai, hkaja shangun ai, ma ni hpe shaman ga tsun ya ai, mayak sumpum lapran rai tim tsawra myit arang, aten arang, hpaji arang, ja gumhpraw arang bang let, sharawng shara, myit mu myit hkut rai na, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai, kanu kawa, dinghku ni, wuhpung wuhpawng ni, buga ni, ginwang ni, amyu sha ni, tai sa wa lu na matu, yaw shada let, asak 6 ning hte 18 ning lapran na, ma ni hta byin chye nga ai, lai kyang hte myit hkam sha lam hpe e, kadun ai hku matut nna garan kachyan mayu nngai law. Asak 6 ning hte 8 ning na ma ni gaw, kaga ma ni zawn sha myit pyaw mayu ai, kaga manang ni hte bung mayu ai, kaga wa a madi shadaw ai hpe e ra sharawng ai, shakawn shagrau ai ga hpe madat mayu ai, hkam la mayu ai, kaga manang ni zawn sha bung pre hkra nga mayu ai myit ni rawng chye ai asak pang re. Dai re ai majaw, ndai asak pang hta e shanhte a matu kasi yu la mai ai ningbaw ningla kaja ni a lam hpe tsun dan, hkai dan, Chyum laika na kasi la mai ai ni a lam hpe e tsun n-gun jaw re ai rai jang, grai tang du mai kaja nga ai re. Bai nna, tinang hkum tinang sha grau madung tawn nna myit chye ai asak pang mung rai nga mali ai majaw, kaga masha ni hpe e, kaga manang wa hpe e myit chye ya ai, i, tau chye ya ai, hkam sha lawm ya ai, matsan dum chye ai myit ni rawng hkra, lam madun let, kasi kaja madun na mung grai ahkyak ai aten rai nga mali ai law. Asak 6 ning kawn gaw, jawng kaba de sa hpang wa sai re ai. Dai re majaw gaw, manang ningnan, shara ningnan, sharin sara num ni shara ningnan ni hte e, gara hku pri nen hkra tsun shaga na, kanawn mazum na ni hpe myit sa wa ra ai aten mung rai nga mali ai. Rai majaw gaw, ma ni grai myit law ai aten rai nga mali ai. Ndai zawn re ai aten hta, ma nkau gaw grai shaga ai, shanhte a hkam sha lam ni hpe e grai tsun dan chye ai ni nga ai. Rai tim, ma nkau gaw sep kawp n shaga ai sha zim rai chye nga ma ai. Dai re ai majaw gaw, anhte kanu kawa ni, sharin sara ni hku nna, ma langai hte langai hpe e shadawn ai lam, shabung ai lam, n galaw na matu ahkyak nga ai. Ma nkau gaw myit maju jung ai lam hta grai hkrak ai nga ai zawn, ma nkau gaw myit maju jung ai lam hta e naw shakut ra ai ma ni nga ai. Shanhte mu ai, na ai, hkam sha ai lam ni kaw nna mahta let sharin la ai aten re ai. Tatut hkan galaw na matu grai lawan ai aten mung rai nga mali ai re. Aten kadun laman hta shanhte a hkam sha ai lam ni hpe e grai lawan hkra matai htang chye ai, tsun chye ai, galaw chye ai ni re. Ma nkau mi gaw grai zim let, laika hti ai, ginsup ai ma ni nga ai zawn, ma nkau mi gaw kagat n zim, shamu shamawt n zim rai nna, grai ba n chye ai zawn, ginsup ai ma ni mung nga shajang ai re. Shanhte a bawnu bawngring ai lam ni mung grai hkrak nga ai aten re ai, grai matsing loi ai aten mung rai nga mali ai. Ga san ni hpe e sharawng shara rai nna san ai aten, ga san grai law ai aten mung rai nga mali ai. Hpa majaw byin ai, gara hku byin ai, kadai shabyin ai ngu ai ga san ni hpe e matut manoi san chye ai aten mung rai nga mali ai. Dai re ai majaw, ndai asak pang hta ga san san nna sharin la ai aten rai nga ai majaw, ga san san ai hpe myit galu hte htai ya ai, ahkyak la nna madat ya ai, sharin la lu na ahkaw ahkang hpe e, hkaja lu na ahkaw ahkang hpe e anhte jaw ya na matu, grai hkrak ai aten asak pang rai nga mali ai. Ma ni gaw shanhte myit dik ai mahtai hpe e lu la ai aten du hkra san ai, kahtap kahtap nna san chye ai aten mung rai nga mali ai. Chye mayu ai myit ni grai katu na san ai ga san ni law law hpe e anhte gaw myit galu let mahtai jaw na matu ahkyak ai asak pang mung rai nga mali ai law. Sharin la mayu ai myit ni hpe e gaw sharawt ya lu na matu, prat tup matut n di hka ja mayu ai myit ni rawng wa lu na matu, karum dat ya mai ai, n-gun jaw dat mai ai asak pang mung rai nga mali ai law. Asak 9 ning hte 19 ning lapran na ma ni gaw, ram kaji de e shang wa sai aten re majaw, mahkawn shabrang ni zawn bu hpun sumraw wa chye sai, tsun shaga hkawm sa mayu wa ai aten re. Ndai aten gaw, hkumhkrang bawng ring ai lam hta galai shai wa ai lam ni grai nga hpang sai re majaw, hkumhkrang hte seng ai hkam kaja lam ni hpe mung asan sha tsun dan, jahpra dan rai na matu, grai ahkyak ai aten re. Asak pang bung ai num kasha, shing n rai, la kasha uhpung ni hte sha grau kanawn mazum chye ai aten rai nga ai hte maren, shada da grai chye shala hkat ai asak pang mung rai nga mali ai. Dai re majaw, ndai aten hta e shada da hkungga lara rai let, lam matsun madun ai lam, tsawra myit madun chye ai lam ni hpe e galaw chye wa lu na matu, anhte lam madun ya, kasi kaja madun ya, ra nga ga ai. Ma ni hte e ni htep hkra nga ai ni hku nna, tsawra lanu lahku ai, n-gun jaw ai hpe e grai ra sharawng ai aten mung rai nga mali ai. Makau grup yin hta e shani shagu byin nga ai lam ni, mai kaja ai hte n kaja ai lam ni hpe e chye ginhka wa sai, asan sha chye na hkawn hkrang wa sai, asak pang de du wa sai re majaw, kade yak nga ai lapran kaw rai timung, mungga hta manoi let e, Madu Yesu a hpang hkan kaja ni tai na matu mung, tut e n-gun jaw ra ai asak pang mung rai nga mali ai. Shanhte myit tawn ai, yaw shada tawn ai lam ni hpe e byin hkra shakut yu ai, n byin yang grai lawan hkra myit daw chye ai asak pang mung rai nga mali ai. Dai re majaw gaw, shanhte hpe e lam woi ya ai, pawn ba ya ai ni gaw, myit galu hte pawn ba ya na matu, lam woi ya na matu, n-gun jaw na matu, grai ahkyak nga ai asak pang re. Dai re majaw, ndai asak pang hta ma ni hta e hkra machyi shangun ai ga si ni n jai lang ging ai, myit hkam sha ai lam ni hpe e kalang ta ta bai nhtang tsun chye ai, myit jasat rawng ai aten re majaw, myit hkam sha ai lam ni hpe gara hku reng hkang ai ladat ni hpe shachyen ya ai, sharin ya ai, shaman ya ai aten mung rai nga mali ai. Adip arip n re ai sha, si mani simsa ai hte, angwi apyaw hte manang ni a ntsa tau chye ya ai, hkam sha lawm ai, chye matsan dum nna, tinang hkum tinang manu shadan chye ai, hkungga chye ai, shinggyim ahkaw ahkang hpe e hkungga let e, manang kaga hpe lakawn chye ai myit ni hpe gaw gap ya na matu, hkrak dik ai asak pang mung rai nga mali ai re. Media ntsa hta wang lu wang lang pyaw len hpang wa chye ai aten, yin kap wa chye ai aten mung rai nga mali ai. Dai re ai majaw gaw, ganghkau ntsa hta e laika ni hpe e sawk sagawn ai, ra ai hta e hkan nna jai lang wa ai aten hta, shimlum lam ni hpe e tau nna tsun jahpra dan myit hkrum lam ni hpe e la da ra ai asak pang mung rai nga mali ai. Asak pang 13 ning hte 18 ning. Ndai ni gaw ramma de e rai wa sai, i, ramma de rai sai re majaw, hkumhkrang, myit masin, machye machyang, kanawn mazum lam yawng hta galai shai wa ai lam ni law law re. Chyam mayu ai myit ni grai rawng ai aten rai nga mali ai. Shawng lam shingran hpe e tau nna aten la let myit woi ai, shading ya ai, n-gun jaw ai lam ni law law galaw ya ging ai asak pang mung re. Tinang a ntsa rap ra ai lam n nga yang, sep kawp n sharawng ai asak pang mung re. Tinang hpe dinglun ai lam galaw yang, n sharawng ai. Dai majaw, Rap ra ai lam ni hpe anhte kanu kawa, sara sara-num ni nan tatut kasi madun ging nga ai aten re. Shing ni hte seng nna, grai chye hkam sha wa sai asak pang re majaw, shing ni hpaji langai ngai, shanhte myit lawm ai, i awng sharawng ai hpe e, hkaja lu na matu mung, lam tam ya ging ai asak pang re. Shawng lam shingran hpe e sung sung myit chye wa sai re majaw, kaning zawn re ai mayak lapran hta rai timung, Karai Kasang hpe kamhpa let, shawng lam de hkawm sa wa lu na matu, tutnawng shadum ya, n-gun jaw ya, kasi madun ya ging nga ai re. Ndai lam ni yawng hta ahkyak dik ai myit dum ra ai lam gaw, ma langai hte langai a galu kaba bawng ring ai lam shadawn shadang gaw n bung hkat ai re. Dai re ai majaw, ma langai hte langai hpe e shingdaw ai lam sep kawp n galaw ging ai. Masha shagu gaw n bung ai shadawn shadang hte e galu kaba bawng ring sa wa ai re ngu hpe, anhte kanu kawa ni, sharin sara sara-num ni chye na hkap la rai nna, atsam dat, pawn ba, n-gun jaw sa wa na matu nachying ahkyak nga ai re. Bai nna, ahkyak dik ai matsing ra ai lam, nambat lahkawng hta, ma nkau mi gaw mai kaja dik ai hku sharin achyin ai, lam woi ai, bau maka ai, rai timung, bawng ring ai lam ni hta e mayak manghkang law law naw nga chye ma ai. Ga shadawn, autism byin ai ma ni, myit maju jung ai lam hta e gawng kya ai ma ni, ADHD byin ai ma ni, kanu a kraw kan kata kaw nna, nam hpam hpan lama ma, tsa chyaru lama ma hpe e lusha ai a marang e, kunghpan ai lam hpang hkrat ai ma ni, lam lama ma a majaw, bawnu hta hkra machyi mat ai ma ni, myit ana lu ai ma ni hpe gaw, anhte kanu kawa tai ai ni, sharin sara num ni gaw, grau nna myit galu ai hte, tsawra shawang myit kaba hte lam woi ai bau maka, mai kaja ai ladat law law ni hpe e jai lang rai nna, anhte sharin achyin ya na matu grai ahkyak nga mali ai re law. Sawk sagawn hpaji ninghkring law law wa, grau nna gaw, American myit masa hpaji mu nu kaba Urie Bronfenbrenner sawk sagawn mu lu ai lam gaw, kade matsan ai mungdan kata, yak hkak jam jau let e, majan tsinyam lapran hta nga kaba wa ai rai timung, dinghku hte e, ma ni hte ni htep ai jinghku jingyu, nawku hpung kata na ningbaw ningla, sara sara num ni a tsawra myit hpring hpring hte tsun shaga, lam madun, pawn ba, lakawn lanawn ai, si mani ai ladat hte sharin achyin ya ai lam ni gaw, gade galu kaba nga sai, sut su ai mungdan hta nga let rai tim, tsawra myit hpang gara ai ma ni hta e grau awng dang masan sa, akyu rawng ai mungchying masha kaja ni, ningbaw ningla kaja ni, tai nga lu ai, hkam jan lu ai atsam, grai tsaw ai hpe e, sawk sagawn tang madun lai wa sai re. Dai re ai majaw, dum nta kaw mung, mungga hte ma ni hpe e asak pang hta hkan nna, shanhte hkawn hkrang lu na daram hpe e, matut manoi sharin achyin ya ai lam, n-gun jaw ya ai lam ni hpe e galaw nga na matu grai ahkyak nga ai re. Tsawra ai kanu kawa ni e, lani mi hta 2024 nga ai, bat mi hta 2168 nga ai hpe anhte yawng chye ai. 2168 kaw na 2000 sha hpung jawng kaw e, hpung jawng sharin ai lam hpe e galaw nga ga ai re. Dai re majaw, dai ni anhte kanu kawa tai ai ni gaw, wenyi lam hta e galu kaba bawng ring sa wa ai ma ni tai sa wa lu na matu, hpung jawng sara sarama ni hpe sha ap sai yaw, ngu nna tsun ai hpe e law law na ga ai. Wenyi lam hta e asak pang hkan nna, tsa lam shadang hkrak tup bawng ring sa wa lu na matu gaw, hpung jawng kaw na sharin ai hte sha gaw, i anhte hkum hkum sup sup, hpring sup hkra anhte ma ni n lu hkam la na re. Dai re ai majaw gaw, shi a ma myit masa hpe chye na hkawn hkrang rai nna, asak pang hta hkan nna nta kaw mung, anhte sharin achyin ai lam hpe matut n di anhte galaw nga ga. Bai nna, hpungjawng sara shanum ni mung, 1668 kaw anhte 2000 sha, i, law dik sharin ai ni 3000 rai yang rai na, ndai daram sha anhte aten lu let sharin ai re majaw, anhte sharin sara num ni mung, ma ni a myit masa ni hpe e atsawm sha chye na let, hkyen lajang ai lam ni hpe e hkrak hkrak galaw rai nna, mai kaja dik ai sharin ladat ni law law hte hpunda dep ai, manu dan ai sharin achyin ai lam ni hpe e galaw sa wa na matu, grai ahkyak ai re. Dai re ai majaw, anhte kanu kawa tai ai ni, ma ni hte e ni dep hkra nga ai sharin sara num ni, lit la ra ai lam ni grai kaba nga mali ai re. Rai yang, anhte ma ni hpe e sharin achyin, lam woi bau maka lanu lahku ai lit gaw grai kaba ai re majaw, ma ni a asak pang hta hkan nna byin ai myit masa ni hpe atsawm sha chye na let, n-gun jaw ai lam, akyu hpyi ya ai lam, ma ni hpe e atsawm sha chye na hkawn hkrang ya let, ma shada hpe n shingdaw ai sha, myit galu hte madat ya ai, tsawra myit madun ai, mai kaja ai si mani ai ga si ni hte shakawn shagrau ai lam, makam hta ngang ngang woi tsap nna, lanu lahku pawn ba ding yang rai nga let, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gawgap sa wa ga law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai. Hpung jawng, hpung jawng hta, npawt nhpang magam hpe gawgap ai shara. Hpung jawng, hpung jawng hta, bahtat hpe anhte n shayawm ga. Npawt nhpang ru di magam nang ring nga yang she, myu sha ni shawng lam sawng hta na. Npawt nhpang ru di magam nang ring nga yang she, myu sha ni shanglawt lang lu.